An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kouy an tèt. An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kouy an tèt. An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kouy an tèt. An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kè sou tchèk. Byen bonswa pèp Gwadloup, nou sèksyon Maryèl. Ki di sèksyon Maryèl ka di Mòn Alo. Zòt ja abityé é ou koumansé abityé èvè émisyon Dèp Léta zòt ki ka fèt si Kanal 10, é i yenki si Kanal 10. Zòt ka swiv mwen? Donk, isidan nou Kréyòl Faktori pou lémisyon Dèp Léta, on émisyon ki ka palé dè kilti a Gwadloup, dè artis a Gwadloup, talan gwadloupéyen, dékouvèt, anlo, anlo, anlo pawòl, anlo, anlo wouchèch ké fèt adan émisyon-lasa. Byenvini adan lémisyon Dèp Léta si Kanal 10. Ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kè sou tchèk. Byen bonswa, byen bonswa, Charis. Wagwan. Everything good, everything blessed. Ében, mi mèt a mannyòk akoté sit Kréyòl Faktori. Sé on antrépriz gwadloupéyèn ki ka fè anlo, anlo, anlo pou Gwadloup, é jistèman sé si tè a yo nou yé. Mèt a lafè, swiv mwen. Toujou an bokantaj-la, zòt ka byen vwè lé dèsou a émisyon-la, sé pou fè zòt patisipé, fè zòt konprann kijan on émisyon 100% gwadloupéyèn, fèt pa on télé gwadloupéyèn, pou dé Gwadloupéyen, ou òt, ka fèt. Swiv mwen. La, nou ka rantré an larèl a nannan a émisyon-la. Paskè jòdla, nou kay dékouvè on artis, on artis ki angajé pou péyi a'y. Mé i pa angajé senpleman, sé on artis kè lè ou ka palé èvè'y, ou ka santi kè i ni on kilti, on amou pou péyi-la. Artis-lasa, nou ta ka dékouvè'y touswit. Yélé. Wi. Byen bonswa. Byen bonswa, kijan ou byen? An la, an la, zansèt ka manifèsté. Ayibobo. Ében, byen bonswa, Bled Maïki. Byen bonswa, Zébris. An ni lonè dè wousouvwè'w adan émisyon Dèp Léta, pami sé prèmyé émisyon a Dèp Léta la, mé an vérité, ki moun ki Bled Maïki? Ében, Bled Maïki, sé on boug Gwadloup, en, an ké koumansé pa sa. Bon, on lèt imen, on nonm dorijin afrikèn, an Gwadloup, ki fèt adan on fanmi kiltirèl osi. É pa rapòt a sa, donk, an ka pran pozisyon artis an mwen osi. Donk, an ké pé di kè a pa on biten kè an chwazi konsa, sé vrèman on anviwònman, on laliwonnaj an té adan ki mennen mwen a chanté é a fonksyoné adan sans-lasa, wi. Mé sé on biten kè nou ka anlo rètwouvé adan mizik a'w, kon an té ka di présédaman, kè ou ka santi kè ou sé on boug ki ka fè anlo, anlo wouchach si péyi a'y, si kilti a'y. Mé ou èkspliké mwen jistèman kè sé anviwònman parantal-la ki ka fè kè éfèktivman ou adéré, mé ou té pé pa adéré. Mé ka ki ka fè kè jistèman antankè jenn jénérasyon, ou, òmi kè lé paran a'w jistèman té adan larèl-lasa, mé ka ki fè kè vou agripé a larèl-lasa, paskè ou té pé pa chwazi'y? Ében, té ni lé gran frè osi, en. Mwen, wè, lè an té piti, lé gran frè mwen, yo té ja ka ban mwen kouté sé mixtape-la ki té ni a lépòk-lasa. Menm an lakou a lékòl-la, sé sa ki té lanmòd, nou té andan kilti hip-hop, kon yo ka di, mé pi laj ki hip-hop menm, paskè sa ka sanblé plizyè biten. É donk, ben, jistèman, en, dépi an tan a zòt osi, nou té timoun, donk, sé sa ki mennen nou a pran chimen-lasa osi, an ka sonjé, dépi tou piti, anfèt, sé on énèji, anfèt, kè lè ou ka vwè'y, ou atiré èvè, on fwa ou fè prèmyé pa-la, ou ka fè chimen a'w adan. Ok, ok. Donk, alè-la, mé Bled Maïki, sé non artis-la, mé ki non a nonm-la? Mwen ké di Maïki, sé konsa pou kriyé mwen. Paskè menm moun an fanmi an mwen, sé konsa yo ka kriyé mwen. Mé apré sa, an ni on non sivil, aprézan. É paran an mwen, yo ban on non Michael Issa. Donk sa sé prénon an mwen. É non yo ba fanmi an mwen, sé Tirolien. Mé mwen, an ni on pozisyon kè pétèt tout moun pé dakò èvè mwen, mé an ka di sé non-lasa kè défwa nou ka chéri. Souvantfwa, sé moun an 1848, lè yo aboli lèsklavaj, yo vin ban nou dé non konsa, swa sé té dé non a èsklavajis oubyen dé non envanté. Mé sa té byen kè nou entérésé nou a non a fanmi an nou fondal menm, chouk a a sa nou yé. Paske on non ka défini on moun. Donk, mwen, an fyè dè fanmi an mwen, mé an pa, kijan pou di'w sa, an pa glorifyé non-la konsi non-la kè blan ban nou. Anfen, blan, pa fòséman blan, mé sistèm-la, an vé di'w. Ki vé di, sé Mikey pou kriyé mwen, enben, apré sa, sé on wouchach. Pli nou ka chèché, pli tan ka pasé, pli nou pé twouvé osi dé enfòmasyon ka ban nou konésans a divè non, paske on moun pé ni plizyè non osi. Ok, donk, sa an ka tann lè ou ka fè dékatman-lasa, sétadi kè vou menm osi ou ka fè onlo wouchach pou sav ki moun kè ou yé. Paske adan sa ou ka di la, éfèktivman, nou ni dé non ki ka désann jistèman dè èsklavaj-la, fò nou di lé choz kòm èl son. Nou pa ka rènyé sa ki yé, mé nou vé konnèt sa nou yé. Donk sé an larèl-lasa kè vou menm antankè jenn, ou ka plasé'w. Mé sa manifik paske jistèman, yo ka di kè anlo fwa kè lajénès pa konnèt kilti a'y, lajénès pa sav sa i fè. Donk, nou vé byen kè nou ni tout défo, mé fò nou sa rèkonnèt kalité an nou. É pou nou sa rèkonnèt kalité an nou, fò nou konnèt istwa an nou. Donk, vizavi dè tou sa, kijan ou ka vwè Gwadloup a'w, kijan ou té vé vwè Gwadloup a'w? Mwen ka vwè Gwadloup bèl, en. Gwadloup bèl, Gwadloup sé on richès kiltirèl osi. Padavwa ni onlo moun ki sòti diféran koté, ki sanblé menm koté-la pou yo té kréyé on biten ansanm. Donk sa ka fè kè kilti an nou trè rich. É toujou pa rapòt a non-la, pa ègzanp, on moun Gwadloup, souvantfwa, i ka ni non a fanmi a'y ba'y, mé i ka ni on non savann. Tou sa sé dé biten kiltirèl osi kè on biten ki fèt pétèt on jou ni 20 an dè sa, enben, jòdla, moun-la, yo ka kriyé konsa toujou. Sa ka fè pati vrèman dè biten ki ka fè pati dè vi gwadloupéyèn an nou. É mwen, sé sa an enmen adan éritaj an nou, sé richès kiltirèl-la ki ni adan. Mé lè ou ka palé konsa, an anvi mandé'w, mé ki laj ou ni konsa? Mwen, an ni 27 an. Mé pou di'w, an ka vwè mwen konsi an sé on vyé timoun, é an menm tan, sé on jenn papi. Ok, donk sa yo ka kriyé on vyé nonm, on vyé nonm. An pa sav, mé mwen an trè anfanten, é an menm tan, délè, an ka kabéché onlo, ki fè kè an pé ka ni dé réflèksyon kè sé plito moun ki pi gran ka adéré défwa osi. Sa ka dépann. Ok, donk pa rapò a sa, sa i enpòtan ban mwen lè ou di kè ou ni 27 an, sé kè an ka konprann kè éfèktivman, jénérasyon-la, jénérasyon a zòt, paskè mwen léjèman pi gran ki'w, jénérasyon a zòt, an ka vwè kè kanmenm i entérésé anlo, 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 anlo biten a sa ki ka konsèné kilti a péyi-la. Donk, èskè sé on biten kè tou sa kè ou ka di mwen la la, èskè nou ka rètwouvé sa an mizik a'w? Wi, wi, sa ka fè pati dè idantité a mizik an mwen. Apré sa, an pé limité mizik an mwen a sa. É sa ka rivé mwen touché diféran tèm osi. An pé ka palé dè on biten kè an viv, an pé ka palé osi dè on santiman. Mé sé vré, ni onlo son an fè ki an larèl a listwa, wè. Ok, ok. Donk, sa vé di kè ou sé on artis éklèktik. An ka éséyé pa fè twòp menm biten-la, an ka éséyé, wi, vwayajé, fè on biten ki ka rèflété lavi osi, paskè lavi pa on sèl biten. Ok. Donk, sa vé di kè ou sa chanté jwa, kon ou sa chanté malè, kon ou sa chanté balè, kon ou sa chanté bonè. Wi. Mé toujou adan on larèl a réyalité a sa kè ou ka rèsanti, sa ou ka pèsèvwa. Wi, an ka éséyé rété si on réyalité. Sa pé ka rivé, an ja fè dé son a imajinasyon osi. Mé an pa fè son pou pran pèsonaj. Sé plito imajinasyon, mé pou toujou dékri on réyalité kè moun ka viv. Wi. Enben, jistèman, nou kay fè tranzisyon-la. Nou kay gadé on klip kè ou chwazi. Ki non a klip-lasa? Sé Choukoul Tanni. Alò, nou ka gadé Choukoul Tanni, é answit nou kay bokanté si Choukoul Tanni. Kouy an tèt, an fawoni kouy an tèt mwen, an fawoni kè sou tchèk. Choukoul Tanni, Choukoul Tanni. Yo chayé pèp, sité a Kalinago, sité a Zawa. Anmwé jénosid fèt, anmwé jénosid. Anmwé jénosid fèt, anmwé jénosid. Mé Kalinago té ka viv ti vi a yo si dé bèl tè. Toupatou té ni dé bèl flè, mé ni on jou yo vwè bato a kolonizatè-la débaké. Ni on jou yo vwè bato a kolonizatè-la débaké. Avan jou-lasa, Sarawak té ni on ti non yo té ka ba li la, la Dominik, Waitukubuli. FM Marigalant sé té Ayiti, lé Sen té Dézirad té ni non a yo osi. Mé ni on jou yo vwè bato a kolonizatè-la débaké. Wi. Ni on jou yo vwè bato a kolonizatè-la débaké. An tan-lasa, Zawa é Kalinago té ni tou sa i fo, yo té ni tè, yo té ni dlo, yo té ni zèb, yo té ni fwi, yo té ni konbyen minéro, yo té ni tout on panopli a rèsous natirèl, a la rèskous pou kontinyé viv bèl lè i té ni niyaj. Mé mové tan té ka vin pas lè kolon rivé i fè piyaj an tout vilaj. Té ni pyèj, yo pran piwòg pou yo chapé èvè sa ki rété kaché yo an ti gwòt. Ka fè pwazon san antidòt, té ni bato té ka kraché difé lè yo vin djòk. Donk lé piwòg vin pli raj, tou sa mennen plis tristès èvè plis raj. Té ni tifi ka disparèt, té nonm ka mò. Afòs travay si bitasyon a konkistadò ki toujou vlé plis. Alò, kiyè kidnapé moun Afrika pou yo osi yo vwè bato a kolonizatè-la débaké. Yo osi yo vwè bato a kolonizatè-la débaké. On gwo bato, on gwo bato a gwo ma, on gwo bato, ey. Milyé moun, milyon moun fè yo kidnapé. Sèten pèp vin avan, dòt vin apré. Ni onlo ki mò adan kal a bato-la, èvè dòt ki soté an lanmè pou yo té tini lapé. Sa ki rivé Karukera poko té konprann, yo té ké fin an chan kann é an chan bannann. Pou yo té palé ansanm, yo envanté on lang. Lé nonm kilti a yo adan on lawonn é migwo ka vin a vwè jou. Lè yo pran po a kabrit-la pou yo fè tanbou. É chak boul-la ka simé lanmou. Dépi prèmyé nòt jous atan ou tann koda. É tan pasé, mé nou anrasiné. É tout sé ti grenn a lanmou-la yo té ka simé fin pa pousé. Si ou vwè sa ou ké fasiné, an séré. Fò nou sonjé kilti an nou pou li pa janmé disipé kon lafimé, an répété. Fò nou sonjé kilti an nou pou li pa janmé disipé kon lafimé, yeah. Débaké. Wowo. Byen jwa, byen jwa. La nou sòti vwè on bèl klip, klip a Bled Mikey, Choukoul Tanni. Choukoul Tanni, ka sa vé di? Choukoul Tanni, sé on dézòd, on gwo blo, on biten ki ka fèt. É, anfèt, mwen menm osi, sé on mo aprann pa rapò a, avan son-lasa, an pa té konnèt mo-lasa. Sé on fwa, an té adan on lékòl, an té ka entèvyenn, ében, an té pozé an CDI-la, on lisé. Ében, lè ou gadé, an ka vwè ni on diksyonè a kréyòl gwadloupéyen la. Mé an pa ni ayen a fè, dakò. An ka ouvè sa, ében, an tonbé si bout-lasa, an di, pou! I ka sonné, ni on sonorité an byen enmé. Sé on dézòd, sé on dézòd ki ka fèt. Èskè sé on dézòd ki ka fèt pou ranjé on lòd? Oubyen on dézòd pou fè sav kè i ka ègzisté? Tout kalité dézòd, en. Ok. Wè. Donk, jistèman, pa rapò a lè ou pran konésans a mo-lasa, ka ki fè kè, jistèman, ou dékliné on son si sa? Sé on lidé an té ja ni pou té fè on son ki ka palé dè listwa, mé pou sa ay vit é kè moun-la pé konprann rapidman osi. Pou pa rantré adan twòp dékatman é fè on son a 15 minit, an té vé fè on son kout, mé ki byen chajé é ki byen, èvè on bèl dékatman pou nenpòt ki moun, nenpòt ki jénérasyon pé konprann on biten adan sa. Alò, mwen, nou sòti vwè klip-la. É lè ou ka gadé klip-la, ou ka vwè kè sé on klip néanmwen ki ni anlo, anlo, anlo mésaj, mé ou ka santi osi kè ni anlo travay. Konbyen tan ou pran pou fè klip-lasa? Enben, klip-la, sé Dylan Farah, on réalizatè ki tchèk, anfen, an tchèk li pou té fè klip-la. Nou kabéché sa ansanm. Chak moun pòté lidé a'y, enben, finalman, sa ay vit, en, sa ay vit. An pé pa di'w konbyen tan, mé kabèch-la pran tibwen tan, mé réalizasyon-la menm, i fèt tap zip. Ok, ok. Donk, a chak fwa kè ou ké ékri on son, ou ké vé fè klip a'y, oubyen ni dé son spésifik kè ou ké fè klip a yo? Non, oblijé chwazi, en. Paskè sé on bidjè osi pou fè klip-la. Donk, an ka sélèksyoné sèten son adan séla an ka fè pou pé ba yo on imaj osi. Mé a pa tout son. Si ou dwèt défini'w antan k'artis, ou ka défini'w kijan? An té di on artis mizisyen ka fè on mizik antrè tradisyon é modènité. Wè. Ok, donk, a chak fwa, kon an ka di, ou ké sélèksyoné on son pou gadé ki klip kè ou ka fè avè'y. Mé lè an ka gadé sa ou ka fè kòm ar, an ka santi anlo, anlo, anlo rasin a péyi-la. Ou èspliké an amon kè éfèktivman kè ou fèt adan on fanmi ki té ja ni éfèktivman désandans-lasa. Ou èspliké éfèktivman kè vou menm a-w, ou twouvé-w atiré a sa. Dèmen maten, èskè ou ké sa fè on mòso tibwen pli ouvè? Alò, ouvè, on sa konprann. Mé tibwen pli ouvè, tout an gadan idantité a-w. Wi, an ka pansé sa, sa pòté an mwen. Padavwa idantité-la, i pa fòséman adan on révandikasyon, en. Ni dé son ki vrèman idantitè, mé ki pa, anfen, an ka vwè, kijan pou di sa? Wè, sa vlé di. Wè, vwala, sé sa. Sétadi kè sé touché pa... Pétèt si mizikalité-la, ou ka vwè idantité-la, é pawòl-la pa oblijé bay otan ki adan sèten son ki pli révandikatè, mé sé on ékilib. Donk sa ka rivé mwen dè fè dé son konsa, é sa pa déranjé mwen dè fè sa non plis. Ok. Antouka, franchman, an ka big up vou, tjenn a big up vou, voyé on gran rèspé ba-w pa rapò a travay-la kè ou ka fè, pa rapò a imaj-la kè ou ka ba-w antan kè jenn, pa rapò a sa ou ka pwomòt osi. Paskè mwen, an ka pansé kè nou adan on larèl kè Gwadloup, jistèman, nou bizwen sa. La, nou kay adan on ribrik, ribrik Vwè nou menm an nou. Kréyòl Factory. Yes, I. Kwi an tèt, an Fawoni kwi an tèt mwen, an Fawoni kè sou tchèk. Enben, mi nou, nou menm an nou adan ribrik Vwè nou menm an nou, ki on ribrik ki kay tchoké, é tchoké avè on manta mannyòk, Charis, Charis de Kréyòl Factory. Byen bonswa. Byen bonswa, èskè ou la? Mwen la, trankilman, pozéman, é vou, kijan ou ka santi'w? Enben, vètikal toujou. An ka vwè on jan trè, trè, trè patriyòt, bèl t-shirt, de la tête aux pieds, sé on biten kè zòt ka fè koté sit menm? Sé biten kè nou ka fè koté sit, é sé biten kè zòt pé twouvé anlè Kréyòl Boutik. Ok. Ki sé boutik a, sé nou ka konsidéré fò nou abiyé avè sa, vou menm ou abiyé avè sa ki tan nou. Vwala, grif a'w. Sé biten a nou menm an nou. Enben, sé nou menm an nou. Enben, vwala. Fò nou pran konsa, en. Alò, jòdi jou, jòdi swa pli présizéman, dè ki biten ou kay palé avè nou, ka ou kay prézanté nou? Enben, kòm nou adan ribrik Nou menm an nou, enben, nou kay palé dè ka fò nou ni a kaz an nou. Fò nou ni kaswòl, fò nou ni enpé biten, enben, fò nou ni jé, fò nou pasé lè tan. Bon, éfèktivman, sé jenn-la ni on dimal avè sé jé-la, konyéla. Mé sa pa on pwoblèm. Pou sa, poukwa sa pa on pwoblèm? Paskè on jou ké ni on pann a kouran, ké ni on pwoblèm a wifi, é jou-lasa, yo ké byen kontan ni on ti jé. Yo ké woté, yo ké vwè. Alò, jé-lasa pli patikilyèman, sé ki jé? Jé-lasa, donk, kidonk, jé-lasa, sé Jédimo. Jédimo, sé on jé ki kréyé pa asosyasyon Karikréa, on asosyasyon a jenn Gwadloup. É Jédimo, kijan pou di, èspliké zòt sa, sé, pou mwen, sé on jé ki adan larèl a choukaj adan lang kréyòl. Adan lang Ousika, Moniwanna, jan-la pou nou kriyé, nou ké kriyé. Kréyòl patwa-la menm. Ègzaktèman. Sétadi kè ou ké twouvé adan jé-lasa enpé mo ki ni a twouvé. É sé on jé ki tiré, an pa sonjé ki jé ki konsa, èskè ou konnèt pétèt Tabou, an pa sonjé. Wi, an ka vwè, an ka vwè. Jé, enben, sé jé-lasa kè yo transfòmé an kréyòl. É kè an ka twouvé pou nou aprann dé biten, sa jényal. Sa jényal. Bon, an ké ba'w on story. On jou nou té ka jwé jé-lasa, é éfèktivman, nou té ka chèché on mo, lè ou ka rantré adan lé mo pi konpliké, té ni on grannonm, nou té adan, té ni dé jenn, é té ni dé granmoun. É ni on grannonm ki vin koumansé rakonté nou story a on chopin. Pétèt vou konnèt on chopin. Mwen pa té konnèt on chopin. Sé jou-lasa an aprann ka i té on chopin. Alò, ka i on chopin? Ben, on chopin, sé té on jan dè tas, on jan dè biten yo té ka itilizé, on pòt yo té ka itilizé pou yo té pé miziré tou sa ki té ka vann adan boutik avan. Vwala, sétadi sik, diri é tou sa. Sé té sa. É kon grannonm-la té ka di, sé alè-la yo ka fè gran blabla ékolojis a yo. Mé Gwadloup té ja ékolojis lontan, en. Sé nou rantré adan, nou pa ékolojis ankò. Mé lontan, Gwadloup té ja ékolojis adan biten, pa té ni gaspiyaj, biten kon sa té. É an ka kwè kè on jou, pétèt, on jou, chopin ké rèviré, en, pétèt nou pa sav. Enben, kon sa. Enben, jistèman, partan dè sé prensip-lasa, ki moun ki fè jé-lasa? Donk, sé asosyasyon ki sé on asosyasyon patnè a Kréyòl Factory. Donk, yo ka òganizé plizyè évènman délè osi a Kréyòl Factory, notaman Carry Night la, ki sé on sous a enpé atis kè zòt ké dékouvè toutolon dè émisyon-lasa. Donk, sé èvè ka rékréyé, sé yo ki ka kréyé jé-lasa. É an ka kwè sé vréman on pépit pou Lagwadloup. An pa di kè ni dòt jé osi ki fèt. Mé pou lang kréyòl, an ka ba'w kenbé yonn. Donk sé on rapò kiltirèl kè i kay fè. Wi, mé annou ké tèsté. Sa on biten, sa sé on biten kè nou pa préparé, donk ou ké pri adan le jeu. Ah, an kay pri, wi. Ah, mé wi, ou ké pri adan le jeu. Donk, an ka èspliké'w. La, ni on mo anwo a, èskè an pé montré zòt? An ka montré kat-la. An ni on mo. Nou kay fè mo-lasa. É an ni twa mo anba kè an pé pa di'w. An pé pa di'w sé mo-lasa, mé sé èvè sé mo-lasa, mé fò an fè'w twouvé prèmyé mo-la. Ok. Ok? Donk, way, lé dé prèmyé mo an té ka itilizé, sé lé dé prèmyé mo ki la. Bon, é yo ka palé dè sa adan moun ki on jan pri, moun ki on jan ka transfòmé. Ki ba'w li pétèt, Moun ki ka transfòmé, alò, ni on volan. A pa, ou sav, jistèman, lè moun-la ka pasé dè moun a volan, ka i ka fèt? I ka mité. Ban mwen an kréyòl, ou dwèt ni mo-lasa. An ka vwè, an ka vwè. Antouka, an ka vwè larèl-la, mé mo-la menm. Èskè ni on moun adan lasistans pétèt ki té pé ban nou, non? Ka tounen. Ka tounen, non. Près. Donk, i di mo-la. Donk, apati di moman i di on mo. Ah, i ka viré. I ka viré, mé jistèman, sé on mo kréyòl kè yo ka itilizé. Ben, lagé pou nou vwè. An ka lagé, ében, alè zòt ké konprann. Ében, nou ka di li, sé té mo fwazé. Ok, ok, ok. Mo fwazé. Ében, éfèktivman. Ou ni enpé mo konsa, an té pé ba'w fè kabrit, an té pé ba'w fè kannòt. Mé a chak fwa, an pé pa ba'w sé mo-la ki anba. Donk, sa ka pèmèt vou, jé-la, sa ka pèmèt vou dè woupran kréyòl-la an patwa, an baz a'y, é an menm tan, sa ka pèmèt vou pétèt osi aprann palé kréyòl. Sé sa. É sa ka édiké'w osi, éfèktivman, signifikasyon osi a mo-la. Sé sa. Sé ègzaktèman sa. Donk, ben, nou fè on nòt, annou gadé pou on nòt. Pou ba zòt biten-la, sé on jé, bon, zòt vwè, jé an nou, a pa yè nou koumansé itilizé, pou di zòt nou ka itilizé onlo a Kréyòl Faktori. Sé on jé ki ka rèvin onlo. Bon, ba'w yonn. Ban mwen, ban mwen sa ki an pò vwè. Alò, si an byen konprann, ni twa mo fo pa an di. Sé twa mo-la i adan kaz blan-la la. Ok. Fo pa ou ban mwen. Mé pa kont, fo ou fè mwen deviné prèmyé mo-la i adan kaz nwè-la. Alò, yo ka di kè sé moun-lasa pa ni mémwa lè yo ka palé. Alzheimer. Non, a pa maladi-la. Alò, sé on moun ki enmé fè moun kwè sèten biten ki pa vré. É on malmakè, on... Ou pa lwen, ou pa lwen. Sé on moun ki pa ni pawòl. On makanda. Non, alò, mantè ka fè pati dè sé twa mo-la a pa di la, Charly. Ni makanda, ok, dakò, mé san larèl-la, ou suiv? Malvéra? Non. An kay ba yo tout mo a lang kréyòl la. Alò, ban di'w on biten. An kay fè on métafò. Sé on moun ki pa sa dragé. On madragè. On madragè. Vwala, vwala, on madragè. Vwala, wè. É lé twa mo, sé té masko, kouyoné, manti. Ében, ou vwè, ében, sé konsa nou ka jwé jé-lasa. Ok. É tout moun Gwadloup té pou ni jé-la. Èskè ou vé ni jé-lasa? Mé mwen, sa, imajiné'w kè an sé on boug ki enmé ni répons, pa tout biten, mé an sé on boug ki enmé ni répons. É kòm an ka vwè kè éfèktivman, toutalè-la, sa pozé mwen on kòl, an ké pasé owa zòt é an ké kiltivé mwen, éfèktivman. Mé, ou ka pansé kè sa pati dè ki lidé sa, jistèman? Ki sòt dè lidé? Ou sav, ni on jou ou ka pozé'w lakèsyon dè ki moun ou yé, mwen pa té la lè yo fè'y, en. Mé an ka kwè kè sé moun a jénérasyon an nou, a jénérasyon an mwen, é nou adan, ni on jou ou ka pozé'w lakèsyon dè ka ou pé pòté ba péyi-la. Lè ou ka vwè, bon, ni tout on enstitisyon ki fèt alantou a on sistèm ki pa fòséman ka sanm nou. Nou vé dèyè sistèm-la, mé èskè sistèm-la vé dèyè nou? Nou ka santi nou on jan an maj. Donk, ni on moman, fò nou ka gadé kijan nou ka fè enstitisyon an nou, é sa ka pasé atravè tout katégori, tout kalité, mwen ké di'w, tout biten a lasosyété. Si nou vlé fè'y, fò nou ké fè'y adan lédikasyon, fò nou ké fè'y adan koté lidik la, fò nou ké fè'y adan mizik, fò nou ké fè'y an tout, adan artizana, adan lantreprenarya, an tout sans. É yo, yo fè'y adan lédikasyon é adan le koté lidik, èvè jé. Ok. Donk la, jòdla, ou prézanté nou Jédimo. É pwochèn fwa-la, si ki larèl ou ké ay, si ou ni on lidé? An byen anvi palé'w dè mizik. Dè mizik, mizik moun, dè jénès ki ka koumansé mayé mizik tradisyonèl, kè nou ké di tradisyonèl, si nou pé kriyé konsa, èvè mizik irbèn. Mwen menm ka fè'y, ni dòt moun ka fè'y, ben, jistèman, Bled Mike ki ka fè'y, ni dòt artis ki ka fè'y. É an té anvi nou palé dè émèjans a lidé-lasa ki kay pòté ban mwen on jan dè mizik Gwadloup 2.0 apati dè konyéla. Enben, antouka, adan ribrik-la, Vwè nou menm an nou, sèl biten an ké di zòt, qui mieux que nous, à part nous, peut le faire pour nous, si ce n'est nous ? Dèplet si Kanal 10. Mèsi. An farawonik, wi, an tèt mwen, an farawonik, ès ou tchèk? An farawonik, wi, an tèt mwen, an farawonik, ès ou tchèk? Enben, souden, comme dirait l'autre, apré ribrik Vwè nou, nou menm an nou, ben, nou ka woutounen si plato a Dubplate, an konpanyi toujou dè artis Mèt a Mannyòk, Bled Mikey. Mé la, nou ka tonbé adan on lòt ribrik. Non a ribrik-lasa, sé Apa sa, ka ou ka fè? Wi, an tèt, an farawonik, wi, an tèt mwen, an farawonik, ès ou tchèk? Apa sa, ka ou ka fè, sa vlé di ka ou ka fè dòt dè apa mizik a'w. Èspliké nou. Enben, an ka fè plizyè biten, an ka fè plizyè biten, mé an ké palé dè kako, paskè an ka travay kako, é kidonk an lansé. Mé avan kè ou palé nou dè kako, ka ou ka fè kòm plizyè biten? Éniméré, mé an sav nou kay bokanté si kako. Enben, adan larèl kiltirèl la, an ka fè pati dè plizyè asosyasyon. I ni asosyasyon Rasin, ki pòté asi istwa afrodésandan é afriken. I ni asosyasyon Karikréa, ki sé on asosyasyon kiltirèl ki ka mèt kilti douvan, kè an adan osi. É apa sa, an ka fè osi tibwen artizana, an ka fè onlo wouchach kiltirèl osi, é istorik. Ok, mé adan artizana-la, ka ou ka mannyé, ki matyè a latè ou ka mannyé? An ka travay bwa, é pli patikilyèman kalbas, é osi an ka travay kako, onlo menm. Alò, pou ki biten ou chwazi jistèman bwa, bwa Gwadloup? Ka i mennen'w ala, paskè ou té pé fè travay pyè-la, ou té pé, èskè sé on apèl, ka i atiré'w a sa? Ben, sé antouraj an mwen, sé zanmi é fanmi osi. É an sòti Marigalant osi, an pa di sa. Manman mwen sé Gwadloup, papa mwen sé Marigalant. É nou ni lyen-lasa, lyannaj-lasa èvè bwa Marigalant. Donk, an twouvé an fanmi an mwen, menm adan fanmi a dé zanmi Marigalant an mwen, onlo moun ka travay bwa. Donk, sa pati konsa. Ni moun ki ka di éfèktivman kè lè ou ka travay èvè lanati, avan kè ou pran sa lanati pé ba'w, ou fò'w mandé'y. Èskè vou ou an larèl-lasa? Wi. Wi, apré, an té ké manti si an ka di an ka sonjé fè sa tout lè. A pa tout lè an ka sonjé fè sa, mé sé on biten k'an ka èstimé, antouka. Ok. Èskè ou ni on rapò patikilyé èvè sa ou ka mannyé? Èskè ou ni on konèksyon? Ka i ka fè kè jòdla ou ka désidé kè ou ka travay on kalbas dè tèl mannyè é dèmen ou ka travay li d'on lòt mannyè? Sé enspirasyon-la, en, sé kon mizik. Sé sa ki pasé an tèt an mwen, an ka fè'y. Apré sa osi, sa ka rivé kè an ka ni dé tématik osi. Pa ègzanp, an ka pran mannyè-la on pèp ka fè'y, èvè an ka éséyé konèkté mwen èvè kilti a pèp-lasa, èvè an ka mèt orijinalité an mwen adan chouk-la kè an twouvé la. Ok, ok. Donk, toujou ou ka enspiré'w dè sa ou ka vwè, dè sa ou ka tann, é pou pé sa bay on transfòmasyon an jan a'w, èvè sa vou osi ou yé. Sé sa menm, wi. Ok. Donk la ou té ka di mwen kè jistèman ou vin èvè? Èvè kako. Pa rapò a artizana an ka fè, sé kako an ka travay plis. Donk kako, pou moun ki pa konnèt, sé kakao. Donk sa sé on baton kako. Sé biten péyi menm, biten tradisyonèl kè fanmi an nou té ka fè dépi an tan lontan. É donk sa bazé si kakao-la, kè nou ka pran an pyébwa é kè nou ka transfòmé, donk ni fèv-la kè ou pou séché, ou pou griyé, ou pou pliché, apré sa, ou ka transfòmé an pat. Ében, sé pat-lasa, aprézan, ka vin on baton konsa, ke ou ka rapé adan dlo, oben lèt, tou sa ou vlé, pou pé bwè chokola a'w aprézan. Ok, donk sa vlé di ke lè an ka vwè'y konsa, sa sé men a'w ki fè sa. Prézantasyon-la, tout biten-la. Wi, apré sa, an ni sèten zouti, pa ègzanp, i pasé adan on moul, pou an té ba'y on bèl fòm a tib, a pa èvè men an mwen an fè'y, sé moulé an moulé'y. Donk la, sé kako 100% natirèl. 100% natirèl, pa ni ayen dòt ki kako adan. Ok, donk la, ou ni fòm-lasa, ou vin èvè dòt biten ankò? Wi. Alò, pa rapò a, donk sé Natibwa, non a antrépriz-lasa. Pa rapò a Natibwa, nou ka fè diféran pwodui, sirtou kako, mé dòt biten osi. É résaman la, nou fè on lyannaj osi avè Lafrik, é pli patikilyèman la Côte d'Ivoire. Donk, nou ni kako ki sòti an Afrik osi, èvè karité. Donk, sa sé bè a kako-la. Ok. Sa sé... Donk, lè ou ka fè bè, éfèktivman, bè a kako-la, wè, beurre de cacao, sa bon pou ki biten, jistèman? Bè a kako-la, sa bon pou enpé biten menm, en, sa bon sirtou pou po é chivé. Mé sé biten ki ka manjé osi. Donk, tala, kòm i 100%, i pur, ou pé ki manjé, ki mété si po a'w, lé dé. Èvè pou po-la, pa ègzanp, si sé pou sikatrizé, i ka édé onlo menm. I ka édé osi pou bèlté a po-la, en, pou woté tach, tout sé biten-lasa. Èvè pou chivé osi, pou chivé a'w pé briyan, pé an santé, i ka sèvi onlo osi. Mé konbyen tan dè préparasyon sa ka pran jistèman pou pé sa transfòmé kako-la an léta-lasa? Alò, mwen, an pa travay bè tèlman. Sé pito baton, sinon an ka fè konfizri osi ke an pa mennen. Enben, jistèman, si sa ou ka fè, jistèman, konbyen tan sa ka pran? Alò, pa ègzanp, pou rivé a sa yo ka kriyé sa fèv. Sé grenn a kako-la menm. Pou rivé a fèv-la, i ka pran plis ki on simenn. Padavwa fo ou ay pran'y an pyébwa-la. Apré sa, sa pa obligatwa, mé mwen an ka fèmanté'y, ki vlé di ke an ka lésé'y fè alkòl èvè vinèg pou i pé ni gou a chokola-la menm, apiyé menm. Donk ou ka fè woumonté. An ka fè woumonté sé awòm-la. Apré sa, fo ou séché'y, fo ou pliché'y. Èvè on fwa ou pliché'y, non, fo ou griyé'y avan ou pliché'y. Apré sa, lè ou fin griyé'y, ou ka pliché'y. Èvè i ka ba'w fèv-la konsa. Alò, lè an ni fèv-la konsa, lè an ka achté fèv-la konsa an men a'w, dakò? É an pé fè ki biten èvè'y? I ka sèvi mwen a ki biten, jistèman? Enben, ou pé manjé'y tou konsa. Ok. Sé on pwodui ki trè bon pou lasanté. É sé menm sa yo ka kriyé on sipè aliman, en, paskè sé on ti grenn, mé adan ti grenn-lasa, ou ni... Nitritif. Wi, trè nitritif. Ou ni ki minéral, ki oligo-éléman, ki vitamin osi, enpé vitamin. Ni plis dè 200 prensip aktif adan kako-la. Donk, sé vrèman on richès kè nou ni an Gwadloup. Apré sa, si ou pa anvi manjé konsa, paskè i on ti jan anmè, ou pé ka mété adan diféran biten ou ka préparé vou menm a'w. Ou pé ka pilé pou fè pwòp baton a'w osi. Ok. Sa ka dépann dè moun-la, anfèt. Ou ni ka rété on dòt ankò adan sak majik a'w, ou nou ja vwè tout? Non, anfen, baton-la, an rèmété adan, mé sé sa ki la, sé sa. Alò la, jòdla, sé kako. Alò, sa, sé enpòtan ban mwen ankò, an pé jen las di, sé kè ou sé on jenn, ou sé dévèni a péyi-la, é lè an ka vwè kijan ou sé mèt a mannyòk a pwodui a péyi-la, franchman, mwen, sa ka ban mwen èspwa dan sa nou yé, sa nou dwèt vin. Paskè pou mwen, éfèktivman, nou tout Gwadloupéyen, kisèswa an blan, an nwè, an zendyen ou òt, dépi nou ni lanmou a péyi-la. Wi. É sé sa ki entérésan paskè akaz an nou menm, lé nwè, nou ni anlo, kon aka lé zendyen, kon aka lé blan, kon, ban mwen, dépi ou sé on Gwadloupéyen, ou ka fè byen a péyi-la, é ou ka itilizé pwodui a péyi-la, franchman, mwen, an ka touvé sa kè sé on biten fò nou mèt an avan. Antouka, pou sa, mwen ka rèmèsyé'w anlo, gran nonm. Mèsi anpil. Gran nonm Bled Mikey, paskè mwen, an ka vwè on gran nonm, ou ké kouwoné byento pa rapò a mizik-la kè ou ka fè, tou sa kè ou ka antrèprann. É jistèman, la, nou kay adan on vègwanyad, nou kay adan on larèl, on nannan, on biten kè ou sa mannyé, é ou sa mannyé pafètman. Ében, aktyèlman, Overguanyad. Tèt, an fawoni kwi an tèt mwen, an fawoni kè sou tchèk. An fawoni kè sou tchèk. La nou adan on ribrik, on ribrik dè fen, on ribrik kè nou kay kriyé Overguanyad. Byen antandi, zò abityé paskè zò ja vwè lé prèmyé niméwo a Dubplate, mé sa toujou bon dè raplé dè ka i ka fèt é kijan i kay fèt. Donk la, aktyèlman, nou èvè Selecta Anderson. Byen bonswa, Selecta Anderson. Byen bonswa. Alò, kay dékatman a'w, ki moun ki Selecta Anderson? Alò, Selecta Anderson, sé on Gwadloupéyen, dakò? Sé on boug a lakilti osi. Sé on boug a mizik, sé on boug a linivè. Tou senpleman. Ok, ou afilié on gwoup, ka ou ka fè, ou ka jwé gwoka? Alò wi, an ka fè gwoka, an ka fè gwoup mas osi. An adan Mas Kaklé dépi sa kay fè 24 lanné la. Donk, wi, je suis à fond dans la culture parce que pour moi c'est très important. Yes I. Donk la, an kay lésé'w an bòn konpani, nonm a nonm, king a king, Over Gwarniad. Yes I. Yes. Ou ka konnet. Yes I, pa ni pwoblem. Enben, prèmié son-la an té vé chanté la, non a'y sé Anatomi. Sé on son an fè avè on boug katié a 142. Yes. Non a'y sé Nomis. Ok. Ki an ka big up an pasan, é son-lasa si prèmié album an mwen, Ka nou yé. Ok, ben nou ka kouté sa. Yeah. Yeah. Mafia Lyrical, Mikey. Mufasa, the bad producer. Di zòtèy, di zòtèy asi sòl-la, pou an pé maché dwèt douvan, kèlanswa sé wòl-la. Plat a pié an mwen é do a pié an mwen kon yin yang. Talon an mwen dèyè é poutan sé yo ki pli strong. Mood an mwen fleksib kon chivé a'w. An fè son-lasa tounen an bouk kon chivé a'w. Pull up mwen. Di zòtèy, di zòtèy asi sòl-la, pou an pé maché dwèt douvan, kèlanswa sé wòl-la. Plat a pié an mwen é do a pié an mwen kon yin yang. Talon an mwen dèyè é poutan sé yo ki pli strong. Mood an mwen fleksib kon chivé a'w. Délè an ka fuck la an, délè an vlé milia. Édikasyon yonn a lòt, si tini ban mwen, tini ba'w. Men si pa ni, fò nou rété rèd kon tibia, kontribiab. Jou nou ké mèt ajou, nou pé ké vwè jou. Donk on jou ou lòt sa ké pété kon molékil a platin. An pansé pou tout fanmi ki anba tè kon dachin, nou ka pwizé adan fòs a yo, yo ka sèvi nou rasin. Kenbwè èvè gwoka, pou sèten sé on fòt, mon pé pa ti, sé on piès a tisi, asi kui san dòt. Sa ou simé ou ké rékòlté, men ni prédatè. Fò planté grenn a'w asé fon pou i pa jwenn èvè bèk a kòk. Fransé ni anblèm a yo, Afriken ni totèm a yo, é si an di yo bonjou, sé konsi an té di yo m boten a yo. Tanbou a dé bonda, klasé moun an gwoup a po, men yo sav lasyans-la sòti anba mas a yo, basen karibéyen ranpli èvè nèg ki ni tras a on pasé matriyakal kon kòdon onbilikal ki téré an jaden. Bak foul èvè plant médisinal. Dimanch ay légliz, sanmdi swa rimé ren, lendi pwotèsté pou pé sa rimé ren an légliz. Dimanch ay légliz, sanmdi swa ay an léwòz èvè fè réfòm pou pé jwé tanbou an légliz. Non, a pa on kèsyon dè rat, a pa on kèsyon dè trip, a pa on kèsyon dè fwa pou èt sentétik. Sé fè sa ki tan nou èvè mésyé an sòs a yo. É misyé sa, misyé la, kriyé senkrétizm. Men si nou alyéné, pé pa ka ni mèd étik. Sav ka ou yé pou aji èvè métriz. Ignorans é manti fè nou fè bétiz. Konyéla nou kay dè blòk an blòk, kon adan Tetris. Pou mwen an kras, sé pwoblèm an tasé. Étikèt-la an plas, men sé lajénès vin anlasé. Pa étoné'w si kout pwen ranplasé koudmen. Pou lajan, a pa yenki dòg ka fè kou chyen. Nou ja fè dwèt é fè gòch, fè gèl é fè gòj pandan plis ki 40 jou. Men ké toujou ni bab, menm si ni dyab, ké toujou ni Bondyé èvè plis lanmou. An vlé vwè pi lwen ki bout a né an mwen. An ka dòmi anlè dé zòrèy an mwen, né an mwen, an toujou ni menm sousi-la, péyi-la ankò pli sèné ki anba zyé an mwen. Sitiyasyon-la pa rasyonèl, kon moun Gwadloup ki ka voté pou Fwon Nasyonal. É sa ki vin banal èksèpsyonèl, kon moun a lòks ki sizé adan on McDonald. É sé tèt ka dirijé kò, sinonim mantal sa ké ay zanmi, yé, yé. Tèt ka dirijé kò, yo, yo, tèt ka dirijé. Anatomi a péyi-la malad. Men i ké géri, si nou pa ka moli, i ké géri, si nou enmé a lafoli. Anatomi a péyi-la maladi près a lagoni. Men i ké géri, si nou pa ka moli, i ké géri, si nou enmé a lafoli. Yo, big up Selecta Anderson. Yeah. Dubplate, Overground. Ansanm, ansanm. Yeah. Enben, dézyèm-la, sé on brand new, en. Sé prèmyé fwa an ka chanté'y. Donk, non a'y sé Rastaman. A ben. An pé di plis ki sa, son-la ki palé dè li menm. Enben, annou kouté tala osi. Yes, I. An sé on rastaman, on rastaman. Sé mwen menm ka médité anba Zayan. An ka mennen lavi èvè'y, an pa ka fann. Pawòl a yo di yo mété'y anba kabann a yo. Rastaman, a rastaman. An pa ka fann, a rastaman. Don't live in a capture land, kidonk an nou konka. Woy. A pa toudi pòté lòks èvè fimé kaya. Chèché konnèt Selassie I èvè Mozaya. Gran nèg ki kléré pèp a yo an jan kon faya. Fè nou sonjé an venn an nou tini san wayal. Nyabinghi, mèt lèspri a moun aya pou yo touvé fòs sòti anba sistèm a vanpaya. Gloriyé lanati èvè sa ki adan. Jéré kò'w, pa mété kochonni andidan. Yeah. Ah ben non, fò pull up sa. Fò pull up sa. Il y a trop de vibe, il y a trop de vibe. On y va, on y va. Carré, carré. On y retourne. Lanmou syans èvè fòs. Big up tous les Rastaman. An sé on rastaman, on rastaman. Sé mwen menm ka médité anba Zayan. An ka mennen lavi èvè'y, an pa ka fann. Pawòl a yo di yo mété'y anba kabann a yo. Rastaman, a rastaman. An ka mennen konba-la é an pa ka rann. A rastaman, don't live in a capture land, kidonk an nou konka. A pa toudi pòté lòks èvè fimé kaya. Chèché konnèt Selassie I èvè Mozaya. Gran nèg ki kléré pèp a yo an jan kon faya. Fè nou sonjé an venn an nou tini san wayal. Nyabinghi, mèt lèspri a moun aya pou yo touvé fòs sòti anba sistèm a vanpaya. Gloriyé lanati èvè sa ki adan. Jéré kò'w, pa mété kochonni andidan a li. Livity, nou ka pwomòt Haïti. Karukera, Haïti, Gwadatanan, é tout koté mwen yé sé réprézanté. An sé on rastaman, on rastaman. Sé mwen menm ka médité anba Zayan. An ka mennen lavi èvè'y, an pa ka fann. Pawòl a yo di yo mété'y anba kabann a yo. A rastaman, a rastaman. An ka kontinyé konba-la, an pa ka rann. Rastaman, don't live in a capture land. Libéré Kanaki-la. An kwi an mwen, an vlé manjé ital, wi. Pozé plat a pyé an mwen si tè-la vital, wi. Yeah. Lanmou an ka voyé sé pou mankind. Chak moun ni on limyè, fò nou ba'y shine, wi. Yeah. An Zayan a yo sa vayan ay, ay wi. Empyrean forces them stand by me. Yeah. Rimèsyé lavi pou sa nou ja ni. Vètikalité, Kundalini. Waya yo yo yo, waya yo. Not the whole of them overstand me, I know. But me haffi show them what the man told them. Yeah. Freedom is a must, sé sa menm. An sé on rastaman, on rastaman. Sé mwen menm ka médité anba Zayan. An ka mennen lavi èvè'y, an pa ka fann. Pawòl a yo di yo mété'y anba kabann a yo. A rastaman, a rastaman. An ka kontinyé konba-la, an pa ka rann. Rastaman, don't live in a capture land, so lévé gawoulé Gwada. An ka big up émisyon-lasa, an ka big up Dubplate, an ka big up Selecta-la, tout moun-la ki la, sé ansanm ansanm nou ka fè'y. Bled Mikey ki palé ba zòt, zòt wa konnèt. Boom! Respect. Respect, respect, mi brother, respect, respect. Mèsi anlo. La, sé té Dubplate a Bled Mikey. Sa ka fè on plézi dè rèsèvwè'y, dè rèsèvwè Selecta Anderson. An ka rèmèsyé tout ékip a Canal 10, Charlie, Nicolas, Maxime, lékip di Créole Factory, Charis and Co. Zòt nonbré, mé zòt sa rèkonnèt zòt. Antouka, Gwadloup, an ka èspéré kè ti moman-lasa kè nou pasé ansanm, sa fè zòt di byen. Zòt aprann anlo si zòt menm é nou menm, paskè nou menm an nou ka vwè nou, nou menm an nou. Dubplate si Canal 10. Over Gwan wi sé. Rrr. An Farawo ni kouy an tèt mwen, an Farawo ni kouy an tèt. An Farawo ni kouy an tèt mwen, an Farawo ni kouy an tèt. An Farawo ni kouy an tèt mwen, an Farawo ni kouy an tèt. An Farawo ni kouy an tèt mwen, an Farawo ni kè sou tchèk.